Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah. Anŭn mơnit anai kâo khăp pap ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Kơmơi dŏ anih Thái anai lĕ hmâo lu kơ tơlơi rơngot hning ƀiă hlơr anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơ hrơi anai kâo hmâo ƀu mơak tơčan ôh. Yua anŭn tlam anai lĕ mơi dưm ƀiă mơnit mông pơpŭ tui ayŏng adơi mơi ih thê ñu ƀañ, ih ƀan. Kơ tơlơi ñu kiăng ră ruai tui ayŏng adơi kơmơi tlaih čun kơ bruă ayŏng adơi ta dŏ hmâo pơpŭ tơlơi kơnăp. Yua anŭn ta hmâo hmư̆ lĕ tơ kâo hmâo hmư̆ wa ñu, kâo hmâo hmư̆ anai, kơ tơlơi yơh tlê tơ đeh ih kuñ ƀun dăp anŭn lĕ anŭn. Lu mơnuih ayŏng adơi mơ̆ng Việt Nam tơña ră mơ̆ lĕ ƀing ayŏng Thái, ƀing Thái đe rŭng mơ̆. Ñu lĕ dah arăng mă ih kuñ rơpiak lĕ Việt Nam hiư̆m pă ta anŭn lĕ. Ñu tơña kơ anŭn. Djơ̆ mơ̆ rơmă kơ ta kơ tih. Anŭn ñu lĕ. Anŭn kâo lĕ đa ñu anŭn kiăng đa kâo ƀuh anŭn dah đeh kuñ kơ mă gơ̆. Bơ ta anŭn yơh kơ thâo mă kơ ƀu găl ôh. Ta hmâo anŭn ñu yua tui anai mơ̆ ñu dưi mă kơ ta. Ta hmâo tui anai ñu kăn dưi mă lĕ mơ̆. Kâo lĕ anŭn. Tơlơi čuh lŏm, tơlơi wơr tơlơi čuh lŏm wơr lĕ biă mơ̆. Ñu lĕ hiư̆m pă tơm pluh thŭn kơ kiăng dŏ ƀơi gih hĭn dơ̆ng. Ñu tơña kơ anŭn wa ñu. Anŭn kâo lĕ anai tơlơi tơm pluh thŭn mơi ƀu thâo yua dah bruă anai lĕ ƀing mơi dŏ tị nạn anai lĕ yua dah hăng kiăng tui tơpul mă bruă ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tih, ƀing UN dưm tlaih kơ mơi. Cộng sản lĕ mơ̆ tlaih mơi cộng sản kăn dah ñu mă kơ mơi lĕ, kơ anŭn ñu biă lĕ đôč. Anŭn ñu lĕ yua gih tơdah gih huă hiăp, tơdah huă mă ôh gih, ñu lĕ yua gih hiăp ñu arăng mă. Hiư̆m pă lĕ tơlơi ñu ră ruai anŭn wa ñu. Ñu yua ta pơhiăp anai yơh arăng mă kơ ta, tơdah hmâo hiăp arăng mă ôh, hiư̆m pă lĕ, ih tlaih čun tui ană ƀôn sang thâo. Tơlơi snei ba ñu lu lĕ ta hmâo anŭn. Tơlơi sĭt sĭt, tơlơi anŭn. Anai lĕ, mơ̆ng kŭm. Snăn jing hrơi ih kâo đa nao sang anŭn kâo. Sang YouTube ti anŏ kâo anai kâo sang anai ti YouTube sang anai. Anai lĕ, kŭm ƀai. YouTube mơ̆ng kŭm anai, mơ̆ng kŭm anai. Anai lĕ. Mơ̆ng kŭm anai mă oanh hă? Yơh. Tơ, mơi dua anŭn tơ văn phòng UN anai. Hă? Awal lĕ, awal yơh. Bukti ñu lĕ snei. Wơ̆t ih mơ̆, wơ̆t kâo mơ̆. Mơ̆ng tơ ih mă YouTube anai, mă phung kơ kâo phung. Anŭn ơi Sam, ơi Sam. Yơh, khua. Si kâo tŭ. Kâo laĭ lĕ, yua laĭ ih laĭ snei. Ti kâo kah ngă, kâo kah ngă, kâo kah ngă. Rơmă stus păng sa tu, khua, kiăng, wơ̆t ih rơmă. Kơ kâo laĭ. Kriăp, ƀuh yơh. Ih thâo kâo laĭ, hiệp ước 551. Ñu ký msĕ si Liên Hợp Quốc. Pŏk văn phòng ti čar Thái Lan. Ñu mơ̆ mâo ký ôh, trại tị nạn. Mơ̆ mâo msĕ Campuchia. Jing mơnuih drei thâo ôh. Snăn. Snăn anai jing, ñu laĭ mơ̆ng ih ngă YouTube anai yơh. Ñu mơ̆ thâo ôh. Hơdră hơget arăng dưi mă, arăng dưi mă. Ih kâo kah ngă, ngă anai kuñ kah, arăng mă tŭm tŭm. Ƀuh yơh. Anŭn lĕ pô jing. Mơnuih ñu lĕ, drei ñu pĕ ñu mơ̆ng thiên hạ. Drei thâo ƀĭt mơ̆n. Anŭn yơh. Lŏ hrơi anai. Hrơi anai lĕ, ñu laĭ lĕ, kâo yua. Snăn, si ngă ih mơ̆ mâo tlaih ih kuñ. Ƀuh yơh. Jing Liên Hiệp Quốc ka dưi tlaih mơ̆n. Pô lĕ si, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ñu blŭ sa klei dŏ. Dŏ, bi rŭng lu, ñu ƀuh yơh. Snăn ƀai. Snăn yơh, mơnuih ñu lĕ, kiăng sat. Ñu mơ̆ thâo. Dứt khoát ñu mơ̆ thâo. Kơnang ih tôm laĭ dŏ, ñu kăn thâo lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu nao, ƀĭt dŏ ăt anŭn. Sĕ đê lĕ, đê tui. Ih đê laĭ, si ngă, anŭn laĭ ƀañ, mơ̆ng grĕ laĭ jing, Lao, ih ƀuh yơh, snăn kăm yơh, ih laĭ, jing ih kâo người trong tŭ drei thâo săng, ih ƀuh yơh. Hiư̆m mơ̆ dŏ ih ngă, dŏ ih ñu tha jing Việt Nam hă? Mơ̆ mâo lah. Anŭn yơh. Mơ̆ mâo. Lĕ dŏ ih thua hĭ kơ Thái Lan, kơ Việt Nam hă? Ñu chắc chắn mơ̆ thua. Với điều kiện ñu thua lĕ, Thái Lan ñu srăng rơi vào thế thảm, drei mơ̆ thâo. Sa đầu tiên ih kâo drei ƀuh lĕ, về mặt nhân quyền, ƀuh yơh. Đầu tiên ti čar quốc tế, Trịnh Xuân Thanh là giờ lĕ ở nước, ih ƀuh yơh, jing lu quốc tế. Ñu ngă, Tô Lâm ngă, tal dua. Đại hội Trương Duy Nhất. Năm 2018. Tal klâo, Thái Lan được thành lập. Tal pă, thế này đấy, ih ƀuh yơh. Thái Lan anai, tơdah ñu bất chấp luật pháp quốc tế, arăng găn ngă lu anai, ih lâo hĭn đầu tiên tui xuất khẩu, ñu srăng rơi vào cái tình thế nhân quyền. Arăng srăng ƀuh ñu. Đó, cái nhân quyền, ñu lui, tal dua, arăng khai ñu dua. Či ngă kơ mơnuih Việt Nam či snei tơl Liên Hiệp Quốc ñu. Ñu laĭ snei, áp đặt chế tài čar snei. Ih ƀuh yơh. Anăn jing Liên Hiệp Quốc ngă lŏ. Leh tal dua jing Mi, ñu sa tơm anai. Thái Lan, Việt Nam cũng sao. Ih ƀuh yơh. Snăn ti ñu chịu dua anăn. Cấm vận čar ñu, leh čar ñu srăng mâo klei blah. Tơdah Việt Nam ñu, ti ñu chịu. Snăn yơh, ñu ƀu čih pơlan. Ih lâo, leh anăn ih tơi, kâo tŭ laĭ lŭk ti kuing pơkă anai. Ñu srăng nao ti nước thứ ba. Ih ƀuh yơh. Ih lâo hĭn ñu nao lĕ, ih kâo thâo lĕ ñu đa sổ sách kơ hră ao ñu. Canada iâu ñu. Yơh lah. Sung iâu ñu, ñu nao tơ anăn, leh một thời gian ñu tơ anăn ñu srăng nao ti Ra Čar Mi, North Carolina, anăn ti bang tị nạn chiến tranh. Về chính trị, ih ƀuh yơh. Snăn các nước khác, Canada, Hàn Quốc, hoặc là New Zealand, các nước khác anăn chỉ tị nạn kinh tế đi kìa. Chủ yếu chính trị lĕ tơl nao ñu số một thì ñu điên. Snăn, či čang tơ anăn tơ kâo. Si ngă. Snăn mâo, tui anai ñu, Yuăn klin mâo dưi bảo vệ, tui si kâo. Ñu mâo dưi bảo vệ. Yua anăn, cái sự trừng phạt thì ñu chịu. Snăn, anăn jing kâo sa, kâo dua, sĭt laĭ. Nŏ anai anăn. Ñu laĭ ñu lối anăn anai kơ Hiệp ước năm 51 ñu lŏ mâo thâo, tăng ñu mâo ƀai, tăng ñu ƀuh. Yơh lah. Ih ƀuh yơh. Yơh lah. Yơh, kâo jăm tơi kâo tŭ ti kuing pơkă kơ tăk tăk ñu, ih ƀuh yơh. Săk ñu anai. Yơh. Ƀing arăng laĭ sĭt sĭt, ƀing arăng laĭ Việt Nam, bài lịch anai. Leh anăn Bảo Liệt anai. Leh anăn Bảo Thanh Ly anai. Dŏ sĭt anai sa. Mŭt đi mŭt kơ ñu ƀuh yơh. Ƀing tơ Việt Nam, tơ Việt Nam, ñu lăm yơh, ñu kơ lăm, snăn anai. Snăn, či čang tơ anăn, tơ ñu čuai kơ, ñu ƀu thâo ñu mâo, tơ ñu ƀu thâo tơlơi. Thâo mơ̆ čuai. Phung thâo ñu ƀu thâo, snăn tơ sikola. Ok. Tơ anăn mŭt met wa, ih ƀuôn sang, ih hmư̆ leh dua mơi, wa ñu wĕ Thanh Ban, kơ tơlơi yơh dleh. Yua dah ană mơnuih ta laih hơdip, ană ƀuôn sang ta dleh yơh, tơdah mơnuih ta hmâo hrăm, hmâo tơlơi sem lăng ôh. Ñu pơmĭn mă ñu pơhiăp wa ñu. Ñu pĕč ñu rơpơi mă ñu dleh. Yua anăn tơlơi tơnap pih păng bruă ñu ƀu pơñen ôh. Kơ tơlơi phiăn. Ñu kăn pơñen lĕ kơ bruă kơ ñu tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Ka ƀu lĕ tơlơi luật quốc tế, lĕ kơ tơlơi phiăn ñu pô, ñu pô kăn thâo lĕ. Ñu kiăng kơ arăng đuč. Yua anăn kâo ƀuh hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, yua kơ tơlơi rơngot tăng đê, mơ̆ ta lĕ jing črê đê, pơnăn ta lĕ ñu, ta lĕ ñu khŏ ơi. Wơ̆t ta mơ̆ khŏ, ta lĕ ñu lŭk hĭn wơ̆t ta mơ̆ lŭk anai yơh. Yua anăn kâo hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, tơlơi pơhiăp ñu lĕ yua, lĕ kơ yua kơ mơi ta pơhiăp anai yơh. Yua ta pơhiăp mơ̆ng thŭn 75, yua ta pơhiăp mơ̆ hă. Met wa khŏm dŏ ta jih hă. Yua anai yơh tơ, mơi abih bang ta ih brơi ană pơñen, abih bang brơi ta ih thâo pơnăp. Ƀu djơ̆ ôh djă apui črang tơkai, djă apui črang pơnăp kah ta ƀuh. Tơlơi hơdip ta mơsĕ mơ̆n, ta rơbat pă ta nao pă ta dŏ. Lăng ta kơbưi kah. Anŭn kah ta thâo krăn. Lian prong, lian dlông, lian ber, lian đŭt. Ta lăng pơnăp. Tơdah ta lăng mă tơkai ta pô, lăng mă tian ta pô, kơnơ̆ng ta ƀuh tŭm anŭn yơh. Mơsĕ kâo thơ anŭn, Trung Quốc ñu hmâo lĕ mă ĕč ngai, ĕč ngai đại dương ñu lĕ anŭn. Mơguah kơ kŏk, lăm kơ kŏk, tŭ pơmăng kơ hmâo kơbiă pơngiao lĕ. Tui anŭn yơh, tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta anŭn, kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi ƀu djơ̆ mơi lĕ anŭn lĕ, ƀu djơ̆ hiăp abih bang tŏng klŏm, jring jre đe bơnar ôh. Pô hlơi ñu ƀu thâo hluh ôh. Ñu thâo mưč kơ ană tring ƀuôn sang Đêga ta pơhiăp đĭ. Ñu thâo hil kơ ană plơi pla ta pơdah tơlơi soh Yuan. Yua anŭn anai mơi lĕ tơ ñu anai, ƀu djơ̆ mơi dŏ abih bang ană ƀuôn sang ta ôh. Anŭn ayŏng adơi ah, mông anai hlâo mơjưh mông, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơ̆ hŏk mơak ih sem lăng. Sĭt nik, rơkơi tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, ka ƀu tŭm num ôh, tui ruă ruê tui đeh ih kuñ ƀu dăp. Hơnai lu, arăng kơñăm mă bruă ƀing tổ chức quốc tế, leh dơ̆ng arăng kơñăm brơi kuñ ƀu dăp. Sa, leh ñu brơi tơbiă tơ yô, pơ čar Thái anai. Dua, leh tui ană anih čar ta tlâo. Yua anŭn hơnai lĕ, kiăng tui tơlơi phiăn tơgŭ ñu hmâo 30 hrơi dơ̆ng, ñu yua kháng cáo. Tui kháng cáo ñu biă đuaĭ ñu tơ čar ta ngiao. Tơdah kháng cáo ñu ƀu thành công lĕ, có thể trục xuất. Kiăng tơlơi phiăn Thái, yua Việt Nam tui tŭ mă, ih kuñ ƀu dăp anai. Anŭn mơ̆, mơ̆ čih anŭn wa ñu bơni ih lu wa ñu, mơ̆ mơnit mơ̆, ta ñu lu. Ok, bơni ƀu dăp.